Auscultación de carreteras. La auscultación de carreteras es la evaluación del estado funcional y estructural de una infraestructura con equipos de alto rendimiento. En el caso de los firmes, se realiza de manera casi continua, con gran rapidez y sin afectar de forma importante a la circulación de vehículos. Las normas NLT las redacta el CEDEX, a petición de la Dirección General de Carreteras, Ministerio de Fomento. En ellas se puede encontrar el procedimiento correcto para realizar las mediciones y los ensayos que determinen tanto el estado estructural como funcional de los elementos de una carretera. Se pueden descargar los documentos de la página www.carreteros.org, entre otras webs. Por ejemplo, los referidos a áridos, adhesividad mediante la placa Vialit, toma de muestras, testigos en pavimento, preparación en laboratorio de lechadas bituminosas, etc. Por otro lado, la inspección visual es la revisión que realiza un técnico competente a una estructura en la que observa propiedades de la misma de forma visual para caracterizar su estado funcional y de servicio. Fundación Laboral de la Construcción.